Tuiṭum ah kan crusade neta bik zan tiang lam in hruaitu kan Pathian min thangṭhat um seh. Neta bik zan si kan crusade lungawi thu van langhter ta ka duh i tampi ka sim lem lo ding i neihsiah sumpai in siseh ti le rawl siseh in hlawm i kan par ah duhdawtnak a langhtertu nan zate tlun ah ka lungawi ti kha sim ta ka duhmi si i nan liamnak le nan heunak hmuahhmuah Bawipa in lo siarsak in lo theihsak hram seh. I tuiṭum ah famkim lo zetin Pathian thu kan zir i Hebru cabu kha kan ṭhum awknak si vekin tuizan hi neta bik zan a si ruangah vung 13 tiang sim thei kan tum ding i tampi ka siar nawn lo ding i tuini kan simnak kan colhnak zawn te sin bung 12 cang 18 ka siar ding i cuih sin bung bung khat sin bung 13 tiang a zaten fun thei kan tum ding i tawi tete na simmi puan tete lak thei kan tum ding i kan thufunnak a si ding ruangah Hebru bung 12 cang 18 ka siar ding. Nannih nan thlennak tlang cu Israel mi pawl an thlennak Sinai tlang bangtuk a si lo. Sinai tlang cu thamtheimi mei a alh hluahhlomi le khuadur thimnak le thlisia le tawtawrawt tummi le a ring zetmi aw kha hmuh theih le theih theih in a um a si. Israel mi pawl in aw an theih tikah cui aw cu thei nawn lo dingin an dil. Ziangahtile Pathian i thupekmi tlang a daitu cu ramsa a si kha le lungto in den thah a si ding timi aw kha an ngai ngam lo. An hmuhmi cu ṭihnung rapthlak za a si ruangah Moses hmanh ka ṭih tuk i ka khur thluahthlo a ti. Sikhalsehla nannih nan thlennak tlang cu Zion tlang le a nungmi Pathian i khuapi, vancungmi a thawngthawng i an umnak vancung Jerusalem a si. Vancung ah an hmin ngan cia in a ummi Pathian i fatir pawl lungawi aipuang i an pum khawmawknak nan thleng zo a si. Mi hmuahhmuah thuṭhentu Pathian le famkimter zomi miding pawl i thlarau hnenah nan thleng zo. Thukam thar tuahtu palai Jesuh Abel thisen hnak i ṭhasawn in thu simtu Jesuh i thehmi thisen ah nan thleng zo. Netabik Hebru bung 13 caang 20 ka siar ding. Raithawinak i a nun a peknak ruangah tuukhal tum kan Bawipa Jesuh cu Pathian in thihnak ihsin a thoter zo. Cule a thihnak sungin kumkhua thukamnak cu a hngetter zo. Daihnak Pathian in amah i duhmi nan tuah theinak dingah nan ṭulmi thil ṭha hmuahhmuah lo pe hram seh. Cule Jesuh Khrih hmangin a duhmi cu kan sungah tuah hram seh. Kumkhua in kumkhua tiang Khrih cu sunlawih si ko seh. Amen. Tu kan siarmi kan zate hrangah Bawipa thar thlawn suah sak seh. Neta bik zan si ruangah ṭhasaw nih Pathian puanawknak ti hi kan thupi si ding i ṭhasaw nih Pathian puanawknak ti kha si ding i a Hebru cabu reng kha ka sim vekin khoimi a ṭha deuh khoimi a ṭha sawn tiah Judaism biaknak i maw a ṭha sawn Christian Judaism an um lai i dan maw ṭha deuh thukam thar i Christian dan Judaism an um lai i Pathian puanawknak tlang maw ṭha deuh thukam thar ruang kan thlenmi Zion tlang ti pawl kha bungkhat hnu bungkhat tawi lawng ten sim theih kan zuam ding i bungkhatnak kan sim cia kan nolh ding. Hlan ah cun a ti Pathian in kan pupa pawl hnenah a phuan awk tikah profet pawl a hmang ṭheo i cui profet pawl cun leilung sem hlan i Pathian i nang le kei rundam kan si theinak ding le ziangtin saw Pathian fa cohlan kan si leh ding timi kha leilung sem hlan i Pathian i tumtahmi Pathian idea kha Pathian in Fapa Jesuh Khrih a kimter hlan ah Pathian in kan pupa san a ron timi thlunghlun lai Judaism biaknak ah cun Pathian in tuah ding a duhmi siseh, a duh lomi siseh, a tuah leh dingmi thil ṭha siseh, thil sia siseh, famkim lo tak in profet pawl hmang in a phuang a ṭheo a ti. Sikhalsehla Pathian i tumtahmi cu profet pawl hmang i famkim tak hi puan awk a si lo i a tumtah sawnmi cu leilung sem hlan i si a tumtahmi hmuahhmuah kha a fapa Jesuh Khrih hmangin fiang takin famkim takin puan awk ding hi leilung sem hlan i Pathian tumtahmi a si vek in a ti. Cu ruangah hlanlai Judaism kan um lai vek si nawn loin Pathian phuan awknak ṭha sawn famkim sawn Fapa Jesuh Khrih cu tui nang le kei zaangfahnak caan caan neta bik ah hin Pathian in profet hmangin si nawn loin a Fapa Jesuh Khrih rori hmangin famkim takin a puang aw i cui puan awknak ṭha sawn a cotu cu kan si. Pathian min thar um seh. Bungkhatnak caang li ah tui ka simi caang khat ihsin caang thum tiang bungkhatnak caang li sin net tiang ah Pathian Fapa i maksak zia a ti. Sual voikhat hmanh a tuah dah lomi vancungmi pawl khin nitin sun zan ti siar um loin thianghlim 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 in sersiamtu kan Pathian cu a thianghlim i amah lawnglawng hi biak tlak sunloih tlak a si tiah sun zan ti um lo vancung ah Pathian cu an thangṭhat ṭheo a ti. Cui thangṭhatnak i Pathian thangṭhat paih nawn lo Lucifer le a party leilung ah an run thlak i an hrangah catuan deih hremhmun a sersiam sak i mai duh hrilnak rori Pathian bia i Pathian hna ṭuan i thianghlim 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 ti Pathian a thangṭhat ringring tu siar cawk lo vancungmi hman kha a ti. Pathian in ka fa tiah a ko dah lo so khaw a ti. Cu ruangah cui vancungmi muahmuah khal Pathian in ka fa tiah a ko dah lo i Pathian in fapa neih sung leilung sem hlan i si Pathian fapa neih sun cu Jesuh Khrih a si ti. Hallelujah. Cui fapa Jesuh Khrih cun leilung i a fapa Adam kha sual ruangah a tluk hnuah sual fa a si i misual a si i Adam i hrinmi muahmuah nang le kei kha sual fa kan si i sikhalsehla Pathian i tumtahmi ṭha sawn cu leilung i Adam i hrinmi pohpoh kha vancungmi hman Pathian i a kawh ve dah lonak hmin thar in Bawipa in kawh in duh ruangah cui a tumtahmi ti famkim dingin van sunlawinak tantan Jesuh cu a ra i Adam i kan sinak muahmuah a thihpi i cross i a luangmi a nak i thisen in pai thinlung i kan sual cia muahmuah a kholh fai ṭheh i a tho sal nun in ṭawm i thlan i neh lo thihnak i neh lo sual i neh lo ziangman i neh thei nawn lomi Jesuh i tho sal nun cu zaangfahnak in nan nun a si tiah in ṭawm i cui a zum i a co ngah tu i piang cu vancungmi man Pathian i a kawh ve dah lonak min thar in ka fa ti kawh kan si ti hallelujah cui sinak ṭha sawn cu a cotu kan si vancungmi nak hmanh in sinak ṭha sawn kan co ti kha bung khat caang li sin cemnetnak tiang si Isaiah sungah ka duh zetmi ziang si ti le Isaiah 61 62 kan siar si le Bawipa in hmin thar in a lo ko ding ti si. Bawipa in hmin thar in a lo ko ding ti si. Cuti a si ahcun hmin thar in kawh ding ahcun kan hmin hlun cu ziang saw ti theih ṭul. Bawipa in hmin thar in a lo ko ding i cui na hmin cu amah Bawipa rori a lo pekmi le a lo sakmi hmin si ding a ti. Asile kan hmin hlun cu ziang saw hmin thar um ahcun hmin hlun um si cu. Pakhatnak ah ziangtin a lo ko ding ti le makmi ti na si nawn lo ding ti si. Cuti a si ahcun kan min hlun cu makmi a si cu. Asile Pathian cun khawitawk ah in rak mak. Eden muan ah Evi le Adam in Pathian dan an buar cia in cui Eden muan Pathian in anmai umnak ding a sirsiammi ah um thei nawn loin sual an tuah ruangah an uire san i ṭang dang an lawisan ruangah Pathian in Evi le Adam cu a rak mak i Eden mual ihsin dawimi rak si ti si. Asinain Isaiah in Jesuh ratnak ding thu a simi ziang a ti ti le Pathian in min thar in a lo ko ding i makmi an lo ti nawn lo ding ti hallelujah. Ka duh tuk himi te hi makmi ti an lo ti nawn lo ding i a ti. Na min tla, na ram tla, tansan mi ram ti tla si nawn lo ding a ti. Asile khoi tawk ah so in rak tansan Pathian cun. Evi le Adam sual i an tluk hlan ah zanlam ni nem ah Pathian in fellowship nak a nei i Pathian thlarau le minung thlarau hmun khat ah cheng in Pathian thawn fellowship nak an neih tikah sikhalsehla cui an neih tikah minung sual i a tluk cia in Pathian thlarau in minung cu a ron tan i tan ta mi ah kan cang si cu. Tuisun ah ka simi Mark ti hi Lai ṭong i mawi lo bik le duhnung lo bik cu Mark ti si. A tawi te nain a mawi lo cu ko Mark ti cu. Nunau cu ziang vek pasal ṭha nan neih kha le hnangam ci si lo. Zan khat thil thuah Mark theih le. Pasal le lungawi lo ka lo Mark ti hnu duh ri la ngah lo. Kir ṭul si mei. Kan rualpa cu kan inn lai ah a zuri lungpuam ah a nupi va mak ve lo ziang. Ka lo mak a ti an nun mak kha rak tuar na tuk hi. Ai mak theih men ding ah maw in rua. Ka fala lai ah duhtu heltu tampi ka nei ve so kho. Nangmah rori hi thih tiang tiah ka lo hril mi na si hi cu vek men. Mak ti vek tlan zik cuang lo a ti. A lungawi tuk i fa pahnih an nei zo i kan nui in rak duh dan lawm lo hi mi zan long si ka thei a ti. A ziang a sofa pahnih nei zo mi zan lo nan nui lo duh dan cu na thei kan ti. Mak thei lo khop in in rak duh si kha ti. Ani kar hnih hrawng a ra i an nu na tan cu ti. Mipa hi mak theih kan si lo nan poi ve zat cu tan ta theih kan si. Nupi pahnih hrawng i tan zo mi cu mi thinlung ah ziang tin sama um si ke ma ti deuh he. Tan ta mi si a zahthlak tuk ve cu. Cucu kar hnih hrawng a rei ah an nun a tan i zuri va tlung kha an nun ai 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 a nangmah hin na zuri lungpuam ah ka lo mak tla na ti ve nupi ma thei ding kha na si lo hi tan ta tawk ciah na si hi a ti. An nun a tan i a riah a sia tuk hi zu khan in kan nu in kawh sak u a ti. Ziangah maw ti in tan si lawm a ti. A ziangah sawmak thei lo tiang in duh na ti si kan ti. Eh kha kha mak a rak tuar nat tuk ruang a si kha. Tu hi in tan si kan rual pan si ti si le kan va ko ke ziang tin son a tuah ke ti. Rak kir se zuri lo in lungfim takin ka mak leh ding a ti. Mak leh ding ah in kawh sak u ti. Mipa bawa i na bik le zahthlak bik cu nupi le i santlai lo pa timi tan hi si. Cucaah Isaiah na theih ruangah ziang a ti? Min thar in Bawipa na lo ko ding. Makmi nupi ti na si nawn lo ding i tantami ti khal na si nawn lo ding ti hallelujah. Na min thar cu himi a si ding i Hezabah ti kawh na si ding i na ram khal Beulah ti kawh a si ding a ti. Hez Beulah ti cu ziang so? Makmi le tantami si nawn loin Bawipa cu a par i a lungawi ruangah lungawi zet i ṭhitmi tinak si ti hallelujah. Adam i mak ciami kha leilung sem hlan i Pathian i tumta cia vekin Fapa Jesuh Khrih taksa thawi awknak in Pathian thawi ral kan sinak a cemter i Jesuh nak luang thisen in Pathian thinlung kan sual cia muahmuah a kholh fai ṭheh zo ruangah cui a zum i a nun a neitu pohpoh cu Pathian in min thar in in ko i makmi ti kan si nawn lo i Pathian na par ah a lung a awi tiah Hezabah tiah sak a si na ram khal lung awi so par te ṭhitmi tiah Beulah tiah kawh na si ding ti hallelujah. Mizo Bible ah khan ka duh zet i Lalpan hming thar in a ka vang che. Mak an ti leh tawh ngai lo vang che nga. I ming thar cu hei hi an iang duh lai an ti ang che. Ati. Pathian i duh lai ding ahcun kan mil lo eh. Pathian i duh lai van ti ding ahcun Lalpan hming thar in a ka vang che mak an ti leh tawh ngai lo vang che nga duh lai an ti ang che. I ram pawh Lalpa i cungah a lawm taw vangin pom lai an ti ang che ti hallelujah. Cui kan min thar cu Pathian i duh lai, Pathian i pom lai ti an ko si cu. Mizo ṭawng in lunglei ah ka rel i pakhat nu lungawi tuk i tette kha ni. E mana chuan a chang hian van ka lawn thin a chang hian ka tla leh thin a. Tun tum chu ka fia lutuk a kan speaker in Lalpan hming thar in a ka bang che. Lalpa chu i chungah lungawi to a duh lai an tiang che. Pom lai an tiang che ti khan ka fia riau a ka lawm lutuk a. Kei lei dan a pasal pawh nei ve thei lo. Tuma pom ngai lo pom duh lo. Lalpan pom lai min lo ti hi ka lawm la tuk ti. Leidan i pom tu nei lo. Na hmin thar cu duh lai an tiang cengah pom lai an ti bawk che ti. Hihi ka duh tuk i makmi na si nawn lo ding i tantami ti kha na si nawn lo ding i Bawipa hmin thar a lo ko ding i na ram khal Biula ti si ding ti kha ka uh ka duh tuk i ka fanu te hmin ah Biula tiah ka sak i Biula van dawt chin ti an ti. Ka duh tuk i Biula ti mawi tuk ka ti. Sullam le ka thei fiang tuk i a hi tluk i Bawipa i mak zomi le dawi zomi maw Jesuh Khrih ah Bawipa in ṭhit sal i thisen ruangah Pathian i duh lai pom lai ti kawh kan si hi tiah ka fanu te cu Biula tiah ka sak i kan veng pawl in kawh duatnak ah biu biu. Laimi cu mi hmin nan siatter. Nan kawh ṭheo le kau hlah u biu biu si lo biu la ho kho si ka ti ṭheo i Mirang min cu a zate kawh ding. Rosi si le Rosi ti ding ro ro ti vek ti dan lo. A kan nih Rosi tla ro ro tla kan ti mai. Rebecca ti le Rebecca ti a zate kawh ding. Rebecca ti ka ka ti ring. Curuangah Pathian i kawhnak ṭha sawn vancungmi hmanh a kawh dah lonak min thar ka fa ti kawh kan si ti. Hallelujah. Cucu si cu kawhnak ṭha sawn sinak ṭha sawn. Bunghnihnak ah rundamnak maksak. Tuiṭum i karkhat sungsun kan zir kan thupi kan lu bik rundamnak maksak. Curuangah thlunghlun lai ah Israel mi pawl kha kum 400 sal an tannak ihsin an fel ruangah a si lo, an thianhlim ruang khalah a si lo, Bawipa i duh zong an tuah thei ruang khalah a si lo. Pathian in kum 400 sal nan tang ding i kum 400 a kim le ka lo hruai suak ding tiah Pathian in thu a kam ruangah cui a thukam tik cu le caan a kim tikah Pathian in rundamtu dingah Moses a thlah i cui Moses in Lantak puai tu thi hmangin mangbangza tampi a tuah hnu ah Lantak puai tu fathi hmangin a run suak i a run dam i annih kha kum 400 taksa i sal an tannak ihsin run suahmi le run dammi an si. Kannih hi leidan i sal kan tannak in run suahmi si loin thlarau sal tang kan sinak le catuan a thi ding hremhmun a feh ding kan sinak ihsin Egypt sal ihsin a si lo, sual sal ihsin Moses nak i tum sawn Fapa Jesuh Khrih rori in pek i run suahmi kan si ruangah rundamtu ṭha sawn a comi kan si ti. Hallelujah! Moses nak i tum sawn rundamtu, Moses nak i ṭha sawn hruaitu, leidan i kum 400 saltannak a si lo, kum 400 saltannak hi cam khat luat a si lo, kum khua saltannak ihsin kum khua luatnak a cotu nan si ti. Hallelujah! Cumi a thei ngahtu pawl cu bung thum le bung li ah ziang a ti. Annih cun kum 400 sal an tannak ihsin Pathian in a hruai suak i ram tiam Kanaan a panpi a ti. Cumi cu Pathian in annih kha kum 400 sal an tannak hmun ihsin rundam rundammi le hruaisuahmi an si hminsinnak ah cui Pathian i thil ti theizia an hngilh lonak dingah le ram nei loin mai hna khal ṭuan thei loin kum 400 sung rori colh ni ni khat kha hmu lo i hna a ṭuantu pawl sal hna a ṭuantu pawl kha Pathian in Abraham nen i thu a tiam vekin a thutiam a kim tikah Pathian in Jesuh Khrih hi nang le kei thlarau i colh hahdamnak kan hmuh leh nak ding minsinnak ah Israel mi pawl cu Moses in a hruaisuah ruangah Moses hnenah dan a pek i annih cu hruaisuahmi an si minsinnak ah Sabbath ni ah Pathian in hminsin a ti. Curuangah Sabbath ni Abraham san ah vunzim tannak in a hminsin i cui vunzim tannak i hminsinmi paohpaoh kha Sabbath ni ah an cawl. Nang le kei cun leilung sual kan tannak le leilung hna kan ṭuannak in kan cawl a si lo i Israel mi pawl in dan thlun ruang i Pathian lung awiter an tumnak ihsin kannih cu kan cawl ti. Hallelujah! Dan thlun ruang i Pathian lung awiter si loin Jesuh Khrih zum ruangah Pathian cu catuan dei a lung a awi zo si ti kan theih le ve tein dan thlunnak in si loin zumnak ah kan cawl i cui kan colhnak cu kha Hi kan lei taksa hna ṭuan lo i colh si loin kan thlarau cu catuan deih in Pathian he a cawl zo. Hallelujah! Cu ruangah Sabbath ni colhnak nak i ṭha sawn Jesuh Khrih colhnak in pe. Pathian sunglawi seh. Cu ruangah an nin ziang an pan ramtiam Kanaan lei Kanaan an pan tuisun ah ka sim. Cu ruangah an nin lei Kanaan an pan i cui dan a thlun lo tu paohpaoh cu nelrawn ramcar ah kum 40 sung an thi ṭheh. A thlam a simi mana sang an ei i asinain cui sang a eitu pawl khal kum 40 nelrawn ramcar ah an thi ṭheh thotho. Curuangah a thlua thlam a simi caan a cem i Moses nak i ṭhasawn Moses nih a rak sim ciami Jesuh cu Pathian in leilung ah a run thlah i Adam i kan sinak hmuahhmuah thihpi in a thosalnak nun in ṭawm i cui a zumtu paohpaoh cu dan thlun ruang i Pathian lungawiter tumnak in kan cawl i zumnak in Pathian ah hahdam tak in kan cawl ti. Hallelujah! Cui zumhnak i kan thlarau cu hahdam tak i a colh hnu ah Sabbath si nawn loin lenglam min sinnak ni si nawn loin Sabbath nak i ṭha sawn catuan dei Pathian fa kan si min sinnak lenglam vun zim tonnak ah si loin kan sungah a thlarau in pek i cui thlarau a neitu paohpaoh cu catuan daih Pathian fa an sinak amah khan an co a si. Pathian sunglawi seh. Amah khan timi te hmanh i fiang aw la maw? Kum hra hrang amah khan a um. Kum 20 hrang amah khan a um. Kum 50 hrang amah khan a um. Leidan khalah kampan in thil an tuah i innsuar an pek i eh, innsuar i ei nan ruat pak maw? Innsuar an tuah i kum nga amah khan an ti si le kum nga sung a si le lakin tuah sak si mai. Pathian i thlarau kan ni kan comi cu vunzim tannak le Sabbath a si lo. Kan sungah thlarau thianghlim pek ruangah Efesa bung khat cang 13 cang 14 rundamnak a lo thlen theitu Pathian thutak kha nan thei i nan zum ni in Pathian in a lo kaam ciami thlarau thianghlim a fa nan sinak cu nan sungah catuan dei in amah khan a ret ti. Hallelujah! Cumi kan theih le taksa i thil ṭha tuah ruang i van kai tum lam si loin kan thlarau cu Pathian in a cawl zo ti kan theih hnu ah leilung kan nun sungah cawl a si lo, kan taksa hin pa duhnak hna a ṭuan ṭheo. Pathian sunglawi seh. Cumi Pathian hna kan ṭuan theinak ding ahcun bung nga Melkhizedek a run simi cui Melkhizedek cu a nu an thei lo, a pai thu hla ngannak a um lo. Minung pakhat i sinak pahnih neih kop thei. Leilung dan i mi ropi bik cu Melkhizedek a si i a min pakhatnak ah dingnak siangpahrang, daihnak siangpahrang ti min pahnih a nei. Thi a thi thei lomi a si ruangah dingnak siangpahrang, daihnak siangpahrang, catuan an siangpahrang a si i pahnihnak ah Salem siangpahrang a si lawng si loin ani cu catuan daih Pathian i puithiam a si ti. Cu vekin kannih khal Melkhizedek nak i ṭha sawn, Melkhizedek nak i tum sawn, puithiam ṭha sawn kan nei i Jesuh Khrih si ti. Hallelujah! Cui Jesuh cu na rundamtu lawng si loin nitin na nun ah lo uktu na siangpahrang si hram seh. Hallelujah! Poi zet cu Laimi hin Jesuh Khrih hi kan thlarau rundamtu lawng ah kan cohlang i kan thlarau rundamtu lawng ah kan ruat i thi hnu i in rundamtu thlarau rundamtu lawng in a pom ahcun leidan khalah Christian lak khalah mi zaangfak bik na si. Jesuh hi nitin na nunnak na siangpahrang si ti thei la na tappi khalah a tel i na hnaṭuannak khalah a tel. Hallelujah! Cumi tiang na theih le ho kho. David cun kan nih cun Pathian umnak kan hawl i David cun Pathian i um lonak hi a thei lo. Bawipa khoi tawng mun khala feh ning la nang na um a ti. Hallelujah! Sheol man ah va feh ning la nang na um. Mithi khua feh ning la nang na um. Tipi thuan thum ton e a feh ning la nang na um a ti. David cun Pathian i um lo nak mun a thei lo. Pathian sunglawi seh. Ziang ma caan ah cun kan nih cu piangthar kan si le Pathian hi a hnok sak caan khal um kho. Na duh zong tuah na duh ahcun Bawipa nang cu hi tawk tiang lawng in thlun mei rak um ta ti ol te. Kinah thil te ka va tuah ta ding ti ol zet hau ko. BTA tlawng kan kai lai ah Sport day kan nei i hi lam ah Mathai group ti vek, Peter group, Johan group ti vek kan ṭhen hawi khatin bawlung kan sit zik cu final kan kai i khatlam pawl khan Bawipa pakhatnak in lakter aw ti thla an cam i thok zik ah khan hi lam in Bawipa kanmah pakhatnak in lakter aw tiah thla an cam i kan siapa in dai u hi lam in le Bawipa pakhatnak nan ti hi lam in le Bawipa pakhatnak nan ti Pathian khal amang a bang ding keimah ka cam ding Bawipa tu ṭum cu rak tel lo top mai aw tu ṭum cu tel lo top mai aw hi lam kha ṭan cuang hlah hi lam kha ṭan cuang hlah kan nuai okay a thiam thiam kan si mai a ti ziang maw caan ahcun thlarau thianghlim i a hnoksaknak lai um ko nangmai pumsa duhnak na tuah ding ahcun David cun a um lonak hmun le thei si lo hi Thlunghlun lai ahcun Jerusalem lawng ah um. Jerusalem lawng ah an biak ṭheo. Samaria pawl in Gerizim tlang ah um an ti, Gerizim lawng ah an biak ṭheo. Thlunghlun lai ahcun Pathian umnak an hawl. Thukam thar ahcun kan hnenah thlarau um ruangah a fiangtu cun Pathian um lonak hawl khal salan mu lo. Hallelujah! Cumi cu ṭha sawn Bawipa i puan awknak a timi si. Kha bungruknak Annih Israel mi pawl cu ziang a ti? Pathian in kum 40, sorry, kum 4 sal an tannak sin a hruai suak i leidan ah mana rorin a cawm i zan ah meisa in lam a hruai i a ti. Rawl um lonak mun ah kum 40 mana rorin a cawm. Sikhalsehla meisa i hruaimi le Mana rori cawmmi khan ramtiam Kanaan khal an thleng lo i curuangah kum 40 sung an rak eimi kha nunnak sang ngaingai a si lo ruangah mana nak i ṭha sawn vancung sang in pek hallelujah cui sang ei ngahtu Jesuh nun a neitu pohpoh cu Nelrawn ramcar i an eimi lei mana a si lo van mana vancung i si a rami kumkhua nunnak an co ngah ruangah sang ṭha sawn a ei ngahtu kan si. Hallelujah! Cu Israel mi pawl cun a thlua le a thlam an rak thei, an rak phuang, a ra lai dingmi caan khal an thei. Sikhalsehla Jesuh a pek ngaingai tikah Jesuh cu an nong a ti. Jesuh cu an nong, na nu kan thei, na pa kan thei. Kan ni kan bawhmi cu Melkhizedek vek a si ding i a nu kan thei lo ding, a pa kan thei lo ding an ti. Curuangah nang hi kan bawhmi Messiah na si thei lo ti an ti i ziang hmanh ah an siar lo i thinglam tan kheng bet cucu Sam cangan tu na rak ngan cia i inn saktu pawl in lungsan tlai lo zet ti an rak hnonmi lung kha zumnak i a cohlangtu kan nih hrangah cun lungsan tlai bik a si ti hallelujah annih cun leilung i lungpi sungin tidai an in Cui tidai in tu khal an thi. Cu ruangah lungpi ṭha sawt Jesuh Khrih in pe i a nak i luang a zum thisen a zumtu paohpaoh cun catuan deih kumkhua nunnak kan co. Pathian sunglawi seh. A ṭha sawn hlep cotu kan si hi. Hallelujah. Himi na theih ngah le maw ka nolh hrih ding. Mi kut hnuai ah hmuhsuam te i hna na ṭuan khalah na tha si lo ding. Lo hro rero tu Tuluk pa le Kala pa lo hro rero tu ziang i lo siar ve lo tu an neih lomi neitu ho kan si. Pathian sunglawi seh. Zo hmalin thihnak kan luat lo ding. Na boss pa khal a luat lo ding i nang khal kei khal kan luat lo ding i. Cu ruangah cun thih cio cio hnuah ziang thih saw ṭha bik leilung tlun i thih muahmuah lak i ṭihnung bik cu ziang si ti le cui Jesuh nei lo i thih hi si. Malaysia ka rak thlen pet ah khan 2012 camping tuah ka rak thleng i thla hnih ka caam sungah Malaysia mino rori hi minung 30 lai an thi i Zuari i Indonesia pa nam in a dawt ti vek maw? E sungkai BC highway kha a phiat hi motor na ṭaih ti vek le zuari i ti vek lawng lawng. O Malaysia thungai thlak i thuthang ṭha puan ṭul si hi ka ti. Senthang pawl in sawmi chat chairman pa hnenah Malaysia kan thih dan hi hi ui thi le ar thi in kan thi si si maw? A zo i ruak lak lo i thi le kan tam em em lamzin ah kap ah kan ril men i kan thi men si si. Ui thi le ar thi in kan thi si ka ti kan rual pan eh ui thi le ar thi kha kan tluk lo sim thir thi in kan thi a ti. A ziang so sim thir thi cu ka ti. Eh sim thir cu thei lo som thei e ka ti. A thuanthu ah lamzin laih ding an ti tlang hna ṭuan a pok a paih lo i cuti si le lamzin pi na zawh le na thi ding hau kho ti an ti. Simthir cu lamzin a phiat paoh le thi ti si. Laimi zu an ri lamzin an phiat i motor na pah ring ring lam phiat paoh le an thi rawh simthir thi ka ti mei ti. Thih muahmuah lak i ṭihnung bik hi khensa tla si lo. Thih muahmuah lak i ṭihnung bik hi AIDS thi tla si lo. Thih muahmuah lak i ṭihnung bik cu Khrih nei manh lo i thih. Leidan ahcun ziangti thi saw na duh tiah in hrilter sela na riai lo i thih. Minung hi maw kan thih caan a thlen cun hrial a theih lo. Minung thi ol dan lawmlam tla hi mak tuk ho kho. Hakha i mi cak zet novel kan timi Sui Cung le Pawl Thoi ca rak thangmi novel kan timi a nu hi rawl a suang i inn leng ah sangkate lam ah hin rawl a suan phah a kha te tin a kut te na dom i leng lam a zoh ringring tin a thi. A bu u ciam che ka nu zia sawn a rawl suan cu te na zoh lo sawp an va ti an tham cu thi si ko. Chin u si Hakha rawl rawl i an rawl an ei zei cabuai an kil i thlan sam i amen an ti amen an ti sungah an pi rak thi. Amen an ti mi dang le ka pi amen kan ti zo an ti an nunnak cem. Amak zat ho kho thi thi caan a thlen ahcun Gospel pastor kan rinsan zet mi Siamuanga USA ah feh Doctor va zir an rinsan tuk gospel pawl in rin lo pi in zan ah ca zo a thaizing ah i dir thi si mai. Falam lam ah an ui tuk kha tu vekin phone le biak har tuk phone i e siamuang an in thih san e an ti ziang tin so a thi ti ana lo nan zan ah ei ti cu ti cun thaizing ah a thi si mai ti kha an thei. Pastor pakhat in a ui tuk kha a ruak thlahnak kha ai maw kan siamuang cu maw kan rinsan tuk nan zan ah dam ten ca a seri dam ten a iti dam ten a thi a ti. Thih caan a kim ahcun na tha ṭul lo. Dam te thi an tam tuk. Falam ah puling an ti an nu thon an to zing a thuan el an el i an nu bazar a feh feh sungah an pa rak thi an ti. An va khoi nan pa thi ho kho an ti. Ah thi zik lo. Bazar ka feh man kan to ta si si. Ah ti. Oh khami na feh khan in le in leng ah to ka ti thi men an ti. Ara tlung a riahsia tuk a tap kha. Riahsia thawn ṭah le thiam ve lo kan ti cu. Papi hitin na thi ding ti thei sela cu kan to lo ding na maw? Anang te a chiat piah ta lo rori in thih san si si maw ti. Thi ca la khi ba a chiat piah man kha lo um lo an ti mai. Thi muahmuah lak i ṭihnung bik cu Khrih nei lo i thi. Thi muahmuah lak i duhnung bik cu Khrih nei cing i thi. Hallelujah. A thi olnak thu ka rel i ka na tlun phah ka thi ding na na ruat tla si bang kai ai ṭhalo ding. Thi har ziak lo sim ta khe. Si e minung cu Pathian kut um kan si cu cuti men thi thei cuang lo. Tahan ah min hle san lai ah khan zan ah min hle chak tuk a rak tlan i motorcycle pathum an phur i zan rori an ṭei i min hle ti an zirnak a zum mi khin an pathum rori a dawt tlang. Hmaisa bik le a dung ta bik to tu an thi i ṭhimsiat lo ah a lai to tu khei to sin dawt i na a tlang i thing mi tia rori maw a thi lo. A mak zet. Kan rualpa le pan song an um lai kan rualpa rampan thang kan ti tu tiau ah zo zo kho thara um i lei a le nak ah lei a le te ro lai ah a kiang i thingkung te khin a tlak i hlan lai kan rak ot theu mi thir te a rang thi kha maw kha cumi cu te khan a te khan a ron lei i a hi to khan a kang i hin dum the i a tlu tari li thi ti si ko. Rampan thang a thi e kan ti kan riah sia tuk i khi Waizan lam ah si haikhawl khualua kan va zawn. Mithi zawn in kan zawn i haikhawl le le panchong karlak thingkung sangpi rak mi cu mi kan thlen kan thlen zong ah ka zun a suak a ti tho. A thi zawn i kan zawn mi cu ka zun a suak a ti tho. A thla hmang an tin thla a zik ti si. Kan ṭhum i thawh hen, a nung, a nung, a nung an ti, thawh hen an ti, it, it la la. Tuini tiang a dam. Zu kan in i a hro a hro a ṭheo i a nan nih vek pali cun in neh zik lo, ṭek hmanh in that thei lo, a ti bet bet. Mi re cu an thi caan a kim lo ahcun ṭek i tlak an thi cuang lo ho kho. Curuangah dum bik cu annih Judah mi pawl khan a thlua le a thlam in an rak thei i sang a karhtermi an ei nain sang petu nun an nei lo. An sual an sir i sual ngaidamnak an co nain ngaidamtu nun an nei ban lo. Nang le kei cun sual in ngaidam vial a si lo, ngaidamtu kan sungah a ceng. Hallelujah! Kannih cun sang kan ei men a si lo. Sang petu Jesuh Khrih kha kan sungah a cen zo ruangah a neitu kan si hi a ṭha sawn cotu kan si. Pathian sunglawi seh. Curuangah sual thlahnak thu ah bung sarih ah puithiam Melkhizedek tu i ka simmi kha ron sim sal i curuangah leidan ah cun a ti sual thla sak dingin Moses dan ah Sinai tlang par i a pekmi dan vekin Aaron i te sinfa le Levi te sinfa paohpaoh cu Israel min sual an tuah tikah sual thlah sak dingin tu thisen me thisen kengin kum khat ah voi khat ding sual an thlah ti. Sikhalsehla annih puithiam pawl khal cu sual hrin an si ve ruangah midang sual an thlahsak lawng si loin anmah in thei cing an tuahmi siseh, thei lo i an tuahmi siseh, Israel mi pawl i sual siseh, thlah ding cun an mai hrangah sual thawinak pek a ṭul ve ti. Cu lawng a si lo, mi sual a thlahsaktu puithiam pawl kha a thi theimi an si ruangah an hnaṭuan cu a famkim thei lo i rai an thawi rero i an thi i an hna pehzom a theih lo i pakhat in a sawng i a thi le i pakhat in a sawng i a thi le i an hnaṭuan kha a famkim thei lo ruangah Pathian in thi thei lo Jesuh in pek ti hallelujah. Lei biak buk ah si loin van biak buk ah lut ta hratin amai thisen rori kengin Pathian i vorhlam ah to in catuan deih amai thisen rori i pe a pe i tuini tiang puithiam na in tuan sa hallelujah. Cui puithiam a ṭha sawn a neitu kan si. Pathian min thang um seh. Bungriatnak ah thukam hlun le thukam thar a simi. Thukamnak hmaisa deuh khan famkim lonak nei hlah sehla thukam thar tuah a ṭul lo ding. Curuangah thukam hlun cu khoitawk ah an tuah? Sinai tlang par ah. Zo le pawl kum 400 sal an tannak in hruaisuahmi pawl tusun ka simmi kha. Curuangah ziang an ti? Pathian in ka dan kha nan thlun i ka thupek kha nan thlun thei ahcun ka mi nan si ding i nan Pathian ka si ding. Keimah a riantu miphun nan si ding i puithiam vekin ka hna a ṭuantu miphun nan si ding tiah thu an kam aw. Sikhalsehla zohman in Pathian i dan muahmuah le a thupek muahmuah cu kan thlun ding tiah thu an kam i caw thisen in an nem hnget i remnak an tuah. Sikhalsehla zohman in cui thu cu an thlun thei lo i Pathian i a hril hlei cemi mi bik pawl Elijah ti vek pawl, Moses ti vek pawl, tinimtu Johan tiangin ziang tlukin thukam hlun bawipa dan cu thlun kal hai sehla Pathian fa ti ko an co ban lo ti. Curuangah nang le kei cun thukamnak ṭha sawn ka tuah ding tik cu a rak thleng zo. Cui thukam cu himi a si ding. An pupa pawl hnenah Egypt ram i si ka hruai suah ni ah Sinai tlang par i ka tuahmi thukamnak vek si nawn lo ding a ti. Cui thukam hlun ahcun Pathian dan thu kha lungto par ah an ngan i cabu ah an ngan i thukam kuang sungah an ret. Sikhalsehla thukam ṭha sawn ka tuah tikah cun ka dan thu kha lungto par ah ngan nawn loin an sung muri lah ka ngan thla ding. Hallelujah. Cui ka dan thu cu cabu ah si loin an thinlung muri lah ka ret ding i cuticun thlarau thar ka pek ding i thinlung thar ka pek ding i cui thlarau i an sung i ka cen cin cun Sinai tlang par ah tuah aw tuah hlah ti vek lam a si lo. Tuah ding tuah lo ding muahmuah le Pathian i duhmi duh lomi kha an sungah dan ka ret i thlarau ka ret ding ruangah cui thlarau cun ka duhmi le duh lomi kha famkim tak in a theihter thlang ding. Hallelujah! Curuangah theihtertu ṭha sawn thlarau kan nei thlang. Sual theihtertu thlarau kan nei. Bawipa i duhnak theihtertu thlarau kan nei. A duh lo zong theihtertu thlarau thianghlim kan nei. Cui thlarau a neitu paohpaoh cu catuan deih Pathian fa an si. Pathian sunglawi seh. Hleikhatnak ah ka lan chih ding i bungriat bungkua bunghra kha puithiam hnaṭuannak thu hlir si. Hleikhatnak 13 tiang sim ka duh ruangah hleikhatnak ah zumhnak a rak neitu pawl ka sim zo i zumhnak a rak neitu pawl Abel san in siseh, Enok in siseh, Noah in siseh, Abraham in siseh, Moses in siseh, a sim vivo i Gideon pawl in siseh, hi pawl muahmuah hin an fel ruangah ti lo, zumnak an rak neih ruangah Bawipa an rak lungawiter. Hallelujah! Ziang sawn rak zum Pathian i thukam. Cui zumnak an neih ruangah Moses tla cun ziang a ti? Cui zumnak a neih ruangah Izipt ram i siangpahrang fanu i fa sinak in a mi Israel pawl thawn nelrawn ram car i har tuar cu hril sawn. Ziang ruangah lei sunlawinak a zoh lo i Pathian thukam a thei i a ra lai dingmi ram cu fiang cun a hmu ti. Hallelujah! Zumnak in an rak hmu fiang a si cu. Moses thu Mizo ṭong in ka sim i hmuh theih lo cu a hmu a timi te kha Mizo ṭong in Falam Bible ahcun hmuh thei lo mi kha hmu vekin a um a ti maw? Kan rualpa pakhat nih ee Pu Zo el Bible hi kei nih hriat cian hi lo re re ti. Engah maw ka ti ka chiar a Mosian hmuh theih lo cu a hmu a a ti. Hmuh theih lo ti na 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 a hmuh ti hin ka ka mang a ang lutuk. Hmuh theih lo hmuh cu a ngaih na hi om lo re reng ka ti. Lei mit i hmuh thei lo ti. Cucu zumhnak mit in an rak hmuh ruangah ti si cu. Cu ruangah sahrang pung i thlak kha an ṭih lo a ti. Cumi tak cu Moses in a hmuh ruangah caan rei lo te sung Egypt siangpahrang fapa fanui fapa si ai cun a mi Israel pawl thawi nelrawn ram cam i harnak tuar i van sunlawinak co khi mit i hmuh thei lo mi a si nain Pathian thukam in a rak hmu fiang. Pathian sunglawi seh. Lan zumtu mi huaisen pawl pasiang hla an runtu thinlai rila fiang ri ria ten rau thla in sim hai maw doral le sahrang hmai ah ṭih le ṭhia phah cing ten maw bawi dang um lo tin mitthli thawn Jesuh lawng kan bawi a si an ti ti. Pathian sunglawi seh. Siasu mi hla hi hla hi ka duh tuk i hlan zumtu mi huaisen pawl phat siang hlah hai an runtu ziang ruangah thinlai ril ah hin sungmuri lah hin thlarau thianghlim in fiang ri riai te na sim fiang ti. Hallelujah. Curuangah hmuh thei lo cu zumnak mit an hmuh ruangah leilung cu a ti an nih cun umnak tlak ah an ruat lo i ram ṭha sawn an beisei. Pathian sunglawi seh. Ruahsannak ṭha sawn an nei, ram ṭha sawn an beisei. Leidan i tlan zuam awknak ah bung 12 nak ah leidan i tlan zuam awknak khalah dawnkhamtu thil a simi paohpaoh hlonh ṭheo a ti vekin curuangah lei laksawng si loin vancung laksawng kumkhua nunnak dingnak sui lukhum Daihnak sui lukhum ngah dingin leilung ah a lo dawn khamtu thil hi muamuah siar cawk lo vancungmi le zumtu hmaisa pawl hi inn rak zohtu le inn hiltu an si ruangah tlan zuam awknak ah dawnkhamtu thil muahmuah cu hlon ṭheh u. Nannih cun a vuai themi leilung laksawng si loin vancung laksawng ruahsan u ti. Hallelujah! Vancung laksawng hi mi hrek hin a ziang so rundamnak kan co ai bak hi um nawn lo pi van vancung laksawng ti um lo ti vekin an ti. Vancung laksawng rel tam tu bik hi Jesuh ho kho. Milai fapa hi a ti paisun lawinak hin ka ra leh ding i cuticun mikip kha an ṭuan man laksawng pe dingin an laksawng cu ka khut ah ka keng ti. Hallelujah. BTA kan kai lai ah Laitlang lam evangelist pawl kha an ra ṭheo i meeting an nei ṭheo i Lai ṭong hin thu an si mi Lai ṭong i khermei taktak an simi pawl kha Kawl ṭong in kan rak let rero ṭheo i kei hi let tamtu bik ka si. Kan rualpa na bang tuk ding ka lo sawng ding a ti. Na thiam pei maw ka ti. Tlawng saya rak ṭuan dah ka si hi. Zia so ka thiam lo ding a ti. Let men kan ti an let i. Evangelist pakhat in Reverend Chakung kan ti min van sunlawinak thu a rel. Vancung ah cun maw rilrawn ti um nawn lo ding. Kongkin nei ngan ma rawh thamin le masa rawh bu. Hlingtlan in sun nawn lo ding i ti su le ma su rawh bu. Cu tikah cun maw nunnak sui lukhum kha kan khum ding i nunnak sui lukhum kha thei nawn lo. Kongkin nei ngan ma rawh a tet kham hau le song ma phit ba re. Nunnak sui lukhum kha a tet kham hau a suah cu te. Han ni cia cei. Ziang so nunnak sui lukhum cu a tet kham hau si lo maw ti bet bet cu te. Kan rual kan rual pan taraphu a ti a bang thau thau. Ka palh ti le duh lo sa bang thau thau. Dunnak sui lukhum dingnak sui lukhum ti pawl muah hi Paul in a thih zik zong te ah Timote hnenah ca kuat mi te hi ka duh tuk hi ngai hman. Paul in ziang a ti? Timote, thuthang ṭha kha si maw a ti. A caan a um khalah si maw la, a um lo khalah si maw la, ziang a ti ti le el a ṭul le Pathian thu khal kha el aw ti. Kawk a ṭul le kawk hai ko aw. Asinain cuti na tuah tikah na el tikah maw na kawk tikah maw tangdornak thinlung tein na tuah ding i thinlung ne tein na zilh hau hai ding a ti. Thuṭha kan rel khalah hin maw kan awk su a hmaan lo ahcun min thuṭha an cohlang thei lo. Kei tla hi ṭong nem thiam ve lo ka si in theih si. Sermon le au ring ring ka si kan nu hin tin hek na bang tawn ti ṭheu. Voi khat cu ka fapa te kum li hrawng si lai ah khan TV a zoh i TV kha channel a zoh a zoh a zoh i ka thusim kha channel an run thlah cu. Eh papa a ti zo. Nan thei lo silop ti ka au thiam cho kha. Thin heng hmang a ti a ṭih tuk. A nui rawl suang lai a va fe nu nu papa thin heng tuk mi a kawk. Ka sermon kha thin heng a ruah cu. Cuti na tuah tik le nem ten thin sau tak in na tuah ding ti. Ngai hman Paul thu te hi a thih zik zong ah hi thuangan hi Rome in thuthang ṭha ruangah a hngawng an tan ding tiah Taya sin chin an tuah zavi thu an ṭhen zavi a thi zik ni hra a duh ah Timote ca kuat ti si. Ziang a ti? Kei cu a ti ngai hman. Kei cu ka taksa rori hi Pathian hnenah thawinak ah ka pek thlang ding i ka ruang pum rori hi biakṭheng par ah suan a si thlang ding ti. A thi ning thei zo. Cu ruangah nang cu na nun lai ding ruangah thuthang ṭha kha si maw, a caan a um khalah si maw, um lo khalah si maw la ti. Kei cu ka taksa rori hi biakṭheng par ah ka ret thlang i ka nunnak ka taksa rori Bawipa hnenah ka hlan ding a ti. Ngai hman. Cu ruangah ziang a ti ti le atu cu dingnak sui lukhum lawng in hngak thlang. Pathian sunglawi seh. Ka taksa rori biakṭheng par ah ka ret thlang ding ka thi thlang ding a ti. Tik cu caan a nai tikah cun hi min sin aw ti. Mi in Pathian thutak kha ngai peih loin an tlansan ding i phuahcop thu men, minung i nganmi thu men kha ngai nuam an ti sawn ding a ti si cu. Nang cu cu ve caan a thlen khal le thulut thutaw sau in ruat aw la Bawipa i hnaṭuan a lo fialmi kha zuam takin famkim takin ṭuan aw. Kei khal ziang a ti. Ka theih tawp in tlan zuamnak ah ka tlan i ka ṭheh zau Pathian sunglawi seh. Laksawng lawng in hngak thlang a ti si cu. Tlan zuamnak ah ka thei patawp in ka tlan i ka ṭheh. Ka duh tuk ee. Ka zumnak hi voi khat hmanh ka thlau thla dah lo a ti so ko. Paul cun ziang a ti? Ai ka nun sungah zia so khat i ka rak ṭuan lo ti si rawk ding um loin ka nun sung mua ka ti phat ka ti thei patawp in ka ṭuan. Hallelujah. Cu ruangah dingnak sui lukhum in in hngak zo. Taksa dan ah cun maw Jesuh ai in Paul in a tuar sawn. Jesuh hi lungto in an deng lo so kho. Paul cu lungto rori in an deng i a thi an ti hnu ah an hlon i hnarpawn ah nithum hnu ah a nung sal. Voi tampi thong ka tla ti. Rom mi pawl hnen ihsin voi 30 le voi ko vuak kha Rom mi nen sin voi thum ka tuar i Judah mi nen sin voi nga ka tuar ti si cu. Voi 300 le voi 12 ti. Ama khau kho. Paul i tuar dan lawm la mi. Korin bung 11 so a ngan kha. Ram sung i a ummi thil ṭihnung huama ka tong ṭhe ti. Tidai sung i ummi thil ṭihnung huama thuthang ṭha ruang ka tong ṭhe i voi khat cu kan tin bawsiat ruangah tidai in nazi 24 sung in fen a ti. Kawhran thuthang ṭha ka sim ruangah voi tampi vuak ka tuar i voi tampi thong ka tlak a ti si cu. Asinain tui caan i kan tuarmi harnak cu kan hmuh leh dingmi sunlawinak thawn cun tahṭhim tla ka ruat lo. Hallelujah! Cui kan tuarmi pawl cu khilam i kan laksawng tamtertu a si. Pathian sunglawi seh. Ka rualpa in Malaysia cingdan kha to ti Malaysia vuakmi kha Malaysia cingdan kha ka mi ti cu te. Inn sim i ka ṭih dan cu maw leilung tlun mi hrem i vuak thiam bik hi Rom ti si cu. Rom in Paul hi voi 300 lenglo an vuak so kho. Malaysia cingdan voi khat te mi maw Paul kha voi khat von vuak salo maw voi khat vuak ah voi 30 le voi 9 Jesuh an vuaknak vek khan ka rualpa in Malaysia thong kan tla i vuak ding kan si i curuangah in thawi zik i funghreu thawi kha Malaysia cingdan kha cumi in thawi zik kar nih a duh ah rawl thaw in pek cia ti palik pan rawl thaw in pe ring ka mang bang tuk i ziang a so tu lai kan rawl va thaw ve ka ti kan lo va ding sin ti ti a ziang so vuak ding ruang i cu cu rawl thaw pek cu ti rawl thawi kan lo cawm ta lo le kan lo vuak le na celh lo ding na thi ding ti ti Tiran a si lo ruangah ka lo vuak pang in na thi le keimah a hmuh ka nei ti. Cu rawl thawn cawm hmaisa ti si cu. Angki bawngbi in phoi i thir in kaiter a ti. Kan to tit zawn ah satu dua thika ka ti kan ralring cia ding maw ti in sim ti. A van siar che in va ding man ka ti ka rak sim in va lo ti. Son vuak si lo ka ti na ralring lo pang ti ka phang ti bit bit lai ti cu. Ka van siar sal che in vuak cia cu ka to ti zawn sin thi kap ti. Malaysia vuak maw? Thi rori a kap i ka ngal i tari ka lit ti so ko. In ron tho i ka paw khi thir cu fe aw in ti voi khat tang lai si lo som ka ti a ti voi hnih vuak ding a si kar hnih dan le kha lo va leh ding ti ti lo vuak si le na tuar lo ni kar hnih dan le kha lo va ding ti ti voi khat an vuaknak kha a hmasi hlo thei nawn lo Tuini tiang a hlo lo ti. Kawlram ah an kuat. Malaysia lut sal sela an kai ding thong an thlah ding angki an phoih ding kan vuak cia tin thei. Cu Malaysia vuak hmanh ana hau kho. A hmasi hlo thei nawn lo. Ni vun san i ka kuai si in doi tui ni tiang a hlo thei nawn lo. Kawlram min sin nak hi can ta ta ve khi si cu. Paul ka duh zetmi cu ziang ti ngai hmanh Galati sungah ziang a ti ka taksa par i a ummi kawhhran ruang i Pathian thuthang ṭha ruang i ka tuarmi hmasi le thir cikcin i in khihnak hmanh eh hin Khrih sal ka si cu tette piah si ti. Pathian sunglawi seh. Cu tluk in harnak an tong nan ziang a ti ziang ruangah so an bei a don lo ram ṭha sawn an ruahsan i khi ram kan thlen tikah tuini kan tuarmi harnak muahmuah cu kan sunlawinak le kan sui lukhum an si leh ding ti an theih ruangah dungsip loin hmai ah an nawr a si cu. Neta bik hleithumnak. Hleihnihnak a cemnak te ka run ser ka run bet ta ding. Cu ruangah ziang a ti ti le Pathian i phuan awknak tlang ṭha sawn ti te ka run ti. Ca hleiriatnak nannih nan nan thlennak tlang cu Israel mi pawl an thlennak Sinai tlang bangtuk a si lo ti. Israel mi pawl cu Sinai tlang ah an thleng i Pathian in thu a simi dan a pek tikah cui tlang muahmuah ahcun Pathian cu mero in a phuang aw i ṭek thawn khuari thawn a ra i cu ruangah mithiang hlim lo paohpaoh minung siseh ramsa siseh tlang hram ah thleng in tlang tham hlah hai seh cui tlang a thamtu paoh cu lungto i den thah an si ding ti aw cu an celh lo i Sinai tlang par an thlen tikah Sinai hmun an thlen tikah ṭihnak in an khat i Moses Pathian in kan hnenah thu sim nawn hlah seh kan ṭih tuk an ti. Amah Moses rori hmanh in a ṭih tuk ziangruah thianghlim lo paoh ti a si. Sikhalsehla kannih Pathian puanawknak cu Sinai tlang a si lo ti hallelujah. Sinai tlang nak i ṭha sawn Zion tlang ral ṭha zat i Pathian pan theinak hallelujah. Abel a upa na that i Abel i thisen in Pathian a ko ban si cu. Abel i thisen cu van a thlen vekin Abel thisen nak i ṭhasawn Jesuh i thisen pai hmai ah in peksak i van lam a thleng. Hallelujah! Cui thisen umnak Zion tlang i thleng nan si. Pathian sunglawi seh. Tlang ṭhasawn a thlengtu nan si i cui kan thlennak tlang cu hmuh theih tham theihmi Sinai tlang si loin hmuh theih lo tham theih lo siat ve thei lo Zion tlang a thlengtu nan si kha. Pathian min thar um seh. Te bik hleithumnak Christian unau nan si bangtukin pakhat le pakhat duhdawt a ringring u. Nan inn ah mikhual tlungter u la duhdawt u. Cu bangtuk a tlungtertu pawl cu an theih loin an inn ah vancungmi an thlengter ṭheo. Thawngtlami hngilh hlah u, anmah thawn thawng a tlak tlang bangtukin ruat dah u. Harsatnak a tuartu pawl hngilh hlah u, anmah thawn a tuar tlang bangtukin ruat dah u. Ṭhitawknak cu zokhal in upat hmaizah ding a si. Nupi le pasal cu zumhtlak in um veve hai seh. Nupa sualnak a tuahtu le ṭaangṭawm sualnak a tuahtu pawl cu thuṭhennak an tong ding. Tangka duh tuk hlah u, nan neihmi ah nan lungkim u. Ziangahtile Pathian in ka lo tansan lo ding i ka lo hnong lo ding in ti. Cuti a si ruangah ral ralṭha in um um usih la, Bawipa cu i bawmtu a si, ka thin a phang lo ding. Mi in ziangso ka par ah an tuah thei ding tiah ti usih. Israel mi pawl i thuanthu cu kawhhran le Khrih hmuithlam a si ruangah thlunghlun lai ah Pa Pathian khan pa sinak a hau i Israel mi pawl kha nunau tiah kawh an si i Israel pawl sual an tuah i milem an biak paoh le Pathian in maw Israel na uirenak hmun ihsin rak kir aw tiah a ko ṭheo. Cucu muithlam in a langter i ziang a tuah ti le profet Hosi kha hlawhhlang nu a ṭhitter cu te. Ama kho kho Bible hi. Profet Hosi kha fala thiang tampi lakah hlawhhlang nu va ṭhi aw ti Hosi na va ṭhit. A va ṭhit nu khalah a uire san i padang a duh san thotho. Pathian in Hosi a uire nak mun ah va hawl la va ngai dam aw ti si cu. Cucu ziang a langter Israel mi pawl cu Pathian nen i an uire i ṭang dang an lawi khalah anmah lo in a um thei lo i curuangah Israel mi cu kawhhran hmuithlam an si i Jesuh Khrih in a thisen rori a leimi nang le kei hi kawhhran hi Jesuh nupi si dingah hamcia mi bo kan si ti hallelujah. Curuangah mipa cu Khrih hmuhsaktu a si i kawhhran cu nunau hmuhsaktu a si ruangah nunau cu a pasal hnuai ah tangdor zetin um sehla a pasal ṭihzah seh ti si. Pinkhung zia crusade kan tuah i Siarun herh lingin pinkhung ji pawl nunau pawl ziang ka lo ser hai lo thutak thutak nan ti nan pasal kha ṭihzah cuang lo ti pinkhung ji nun sia her nunau lo lo kan ti hlah mipa pawl thua ve aw ti Doctor he kiau vek pasal nei ning la nang i fial ka ṭul lo ṭihzah tuk cia Doctor he kiau vek pasal nei ning la ti nang i fial ṭul lo ṭihzah tuk cia kan nih pasal le pawl ṭihzah ding um lo tla va ko koi va ko koi kun ya sen va in ei kuak bul ron chep lai lai siaru der le mang bang tuk thua hoi nang man in nel tuk i a khok kan thei lo ati Nunau pawl Doctor He Kio vek pasal nan nei le ṭihzah o tiah Bible in a ti maw? Ka ti mipa pawl in ti lo. Doctor He Kio vek pasal nan nei le ti lo. Nan pasal an si ruangah a ti si cu. Cu ruangah na pasal kha ziang vek te a si kha le ṭihzah o. A ṭong a hak kha le na ṭong a hak ti hlah. Na aw hi ṭhit deuh va bang ve ti la. A mawi zong deuh in. Nang na pasal hmanh na ṭihzah lo ahcun zoso ṭihzah nawn ke. A nangmah hmanh na ṭihzah lomi cu. Ah nunau thu ka ruah le ka thin heng tu ma ṭha lo. A nangmah hmanh i ṭihzah lo na na ci ziang. Na fale nen khala hin an paisia tu lo long rel hla. Na pa cu a dai thlang tuk cu khat ti ring ring hla. An ṭhatnak tampi si maw? Cu vial ka simin nan theih lo le ka bet ding ko. Mipa pawl i kan tuah ding mi cu ziang si. Amah le amah a duh dawh tawk in Jesuh Khrih in ṭhen in siang lo i kawhhran hrangah a taksa tiang a nunnak tiang in ṭawm ve mipa khal in amah a taksa duh dawt vek hin a nupi ṭih seh ti um lo duh dawt seh ti si. Mipa nupi ṭih kel si lo. Duhdawt ding. Hakha ka rualpa Hakha kha va tlawng i rualpi pawl an sia peng na rualpa hi ko kong te ziang sa an nu ṭih tuk. Ka ka zia so nan nu cu na ṭih tuk an lo ti si ka ṭih lo ah ti men men si kha. A ṭih tuk an ti si kha. An nui fial mi paoh tuah ṭhen lo ti kha ṭih tuk an lo ti kha. Ṭih si lo duhdawt hauh kho. Na ṭih si kha an ti ti na thei nawn lo. Sia peng ngai ngai ti ahcun maw ṭih le duhdawt hi thleidan a har zet hau kho. Jesuh khalin kawhhran a duhdawt ruah a nunnak tiang a pek ve khin mipa khalin a nupi cu a duhdawt ding i a nupi kha a pasal hnuai ah tangdor zet um ding ti. Lai nunau i kan tlaksam bik mi pakhat cu mai pasal le famkim lonak aa ne chiat midang hnen i rel hi fim ah nan ruat tlat. Voi khat cu ta ha na phunṭha kan kaipi pawl rualpi hlun pawl ti vek pawl kha ta han i um pawl kha aziang halo tonok lo na a rei tuk hi fa kan neih za le kan nupi pasal le hman fiang tein kan thei nawn lo kan ti. Christmas zika rawl i khawmnak kan nei ding tiah kan tuah cu a va ṭha ve an ti. Cucu kan rual nu a pasal hi Bible tlawng se a si. An ni an inn kha tahan lam a lai deuh bik si ruang an inn rawl ei khawm ding khan kan tuah i nan inn ah rawl khawmnak kan tuah ding kan ti. Aw ti kan phur zati. Cucu thaisun kipsun mai tuah ding a si ah khan ka lung ka thinlung a rak chuak mi cu aw a nupi kan rualpi a si, a nupi lawng kan si mi a pasal kan sim lo hi teh. A pasal in phundang ruat ke maw a pasal kan va sim ding ka ti. Ka rualpa thawn kan va feh. Nan pa te ka ti. Ka rualpa le nunau pakhat pathum kan va feh. Nan pa te ka ti. Ai Bible tlawng ah ca zir zia sorin lo pi nan rat ti. O thaisun kip cu nan in rawl ei ding kha nangmah lawng kan lo simi nan pa le kan sim si lo kan thin a nuam lo tuk i nan pa kan ra sim ding kan kan ti ka ti. Ah keimah an sim le tok kan innsung sang ah cun ka thu thu keimah an sim le tok kan pa tla cu maw to ka ti le to ding ka ti le ding kha kha lai nun fim ah nan ruah cu te ka bei hi a dong tuk i rual ka ti oi a ti. San khat san ah na suak ve i minung san hnih kan suak zik lo i phun hra na ong BA tiang na ṭheh Bible hlok MDiv tiang na ṭheh bet san khat san ah pasal na hril ve i nunau i to ti to ding ti ding vek pasal thla cu na hril ka ti. Kan rual nun a bet i mi bang lo deuh si lo maw nan pa hi a ti. A thin a heng sap be ka pasal hmuh suam hlah Bible tlawng saya si hi a ti la. Rual kha lo duh dawt rung a ho kha lo chim ka ti. Ziang tik hmanh ah nufi min an pasal le tlaksamnak an rel dah lo. Kan khonu pakhat ka uar e me cu vok a vul a vul a vul i an inn sungsang kan thei amai thu neihnak a si kan thei ko. Vok an ron di le an zuar zik i cumi zat in na siang lo maw an ti e inn sungsang pa bik cu a um si lo i kan pa tla ka van ron ta ke cu an ti hau kho. Mifim cun an ron lo ding hmanh ah kan van ron ta ke cu an ti. Nang cu ka thu thu nan ti. Vok nan zuat i kan vok hmanh cu nan ka vok nan hei ti bet bet cu te. Hei ka huat zong tak kha kha. Nupi ka thi vok kan vulh ve kan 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 nu na ṭhahnem ding a ti vok a vul i kan nai awk pe kha. Ka vok ka vok ti ringring i. Tahan ah fe. Ka vok rawl rak pe aw maw in ti. Tahan ah fe i ka pe lo. Chinlung ka si ti vok rawl ka pe lo. A ra tlung i vok le on rero zau. Vok rawl na pe lo maw? In ti. Pe hlah. Jesuh na pek lo ti. Vok ka nei lo pi ka ti. Cucu na vok rawl rak pek lo cu na zuar kha na paisa nang mai ta si ka hlawh nak om lo pi ka ti na hmel thawn in ti. Ka hi kan uar tuk. Curuangah min an ṭhit um awk tikah a ti bung 13 ah ziang a ti ṭhit umnak cu min ṭihzah seh. Ziang ruangah mipa hi Jesuh hmuhsaktu a si i nunau hi kawhhran hmuhsaktu a si ruangah cuti vek cia cun leidan i a thlam i kan tuahmi khal i ṭihzah seh la mipa a nupi cu amah a duhdawt awk vekin a duhdawt ding i a nupi khal a pasal hnuai ah tangdor tein a um ding. Voikhat cu ca ka siar i leilung tlun i nupa duhdawt bik timi pahnih an nganmi interview an tuahnak ka siar i kum 50 leng an nei awk tikah khan kum 50 leng an nei awk hin voi khat hmanh an to dah lo ti si. Cu mak an ti tuk interview an tuah i kum 50 leng nei awk i voi khat hmanh to awk dah lo cu an ti interview an tuah cu. An nu kha interview an tuah i kum 50 sung nan nei awk ah hin thungai ten in si maw? Voi khat hmanh nan to lo maw ti to kan to riai lo ti an nun. Ziang tin so vek nupa nan um thei a ti. Kan nei awk ah hin a ti. Kan pa hi rang cang a duh tuk i rang mawi tak a nei rang fim nawn a nei. Cucu kan nei awk cia hin kan chia in fehpi rang thawn. Kan chia rang rang kan pahnih kan to i a rang cu a fim tuk i kan pa in ka rang cang nupi ka neih hlan ah cun nangmah hi ka lo duh tuk bik i tu cu nupi ka neih zo ruangah a pahnihnak na si ti a sim ti. Cucu kan fe kha rang kan to khai rang to dah lo ti cu a hi to hrawng ka pal ngai rang kha a za ti a khir ti ka ṭi kha kha ka lau ti cucu. Kan pa in a duhdawt bik mi a hlan in rak duhdawt bik mi rangcang kha ziang khat in na khir ka duhdawt bik mi ka nupi na a thin na phan ter ruangah warning maw fast warning voi khat na um sal le khon a ti kan fe kan fe cu silo ka pal a khir sal i cu tluk e duhdawt mi cu pistol a lak e ka that ti a ka that zong ah ziang a ti ti le ka hrangah second warning a um lo a ti a ka that ti Thu kan elo si khi kan pan fast warning in ti. Kan pai hrangah second warning a um lo ti ka thei kum 50 sung ka to ngam lo re. Khati mai ding pan te. Mi pan ṭong nawn hlah lo ti le aw ti hme nu. A de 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 ti siam sa. Ka thin heng ding hau kho te du le heng aw in beng aw de beng aw de lo beng pei cu in beng aw na ti si. Nunau ve mi pa kan ṭong thei ve lo. Cun mi pan ka thin heng hau kho ka thin heng ti le aw kha te dai te nu mu nan thawi zik lo. Cu tiang ka lo sim ṭul si cu. Kha ne ta bik. Curuangah ti nupi le pasal duhdawt awk kha si lo khual khal nan duhdawt ding a ti. Mikhual nan duhdawt ding i mikhual a duhdawttu pawl cu an theih lo sungin vancungmi in an thleng ṭheo ti. Hallelujah. Kha Thuthang ṭha ruang i thong a tlakmi pawl kha nan hngilh lo ding a ti. Cun zumtu hmaisa pawl le thuthang ṭha lo simtu pawl, an nunnak a liam zotu pawl khal kha nan hngilh lo ding i an nun kha cawng in an keneh cu nan thlun ding. Pathian sunglawi seh. Curuangah Jesuh cu thihnak a sia thawhsal hnu ah catuan daih puithiam a ṭuan i curuangah cui Jesuh Khrih cu thlunghlun lam i tuukhal si nawn loin Thlungthar ah kan tuukhal Jesuh tum bik ah a cang i cucu van hmun ah um i tuukhal ṭha sawn kan nei i tlang ṭha sawn ah kan um i puithiam ṭha sawn kan nei i vancungmi man i kawh an co ve thei lomi Pathian fa ti kawh nan si i dan ṭha sawn Sinai tlang par i dan si lo thlarau dan a lo pek ruangah cui nan sung i nungtu thlarau cun nan nun hmuahhmuah lo uk sehla nan taksa hi leilung caan tawite nan nung sungah pai duhdawtnak hnaṭuannak ah a nungmi raithawinak vekin pek u. Thu kan simi kan za te hra Bawipa thlawn suah sak hram seh.